an Severus a bhí sa talamh. Bhí fear mbeor an fadó is bhí sé ar leaba a bháis. Bhála sé a chláán mhac timpplair chun cóirla a leasa a thuairsdóibh agus chun sláán ágan Jacob sa le bhágach sé an saoil seo. Is mar seo a labhair sé. Is trúil am a chláán a bheith uair bhágant ach tám caite crían inis is tá ad an lá tagan an ihe. Tá mar ré caite sa saoil seo. Ní fada go mbeidh méid scarhaint libh. Airgid ná ór níl agam á ágant le thuachtagaí ach tá rún agam le scaoile libh. Is ó methir féin a fuair mé an rún. Seo mar atá. Tá Severus mór I bhulach san bhirm seo aganne. Ach níor insiúch riamh dom go déan baldíireach na bhfuil sé ach go bhfuil sé trai in anna sa talamh. Sé mo chóirla díomh nuair a bhaidh mé faoin fód tas nó láireach bun is gan stad go mbeidh gach orlacht an talamh róthagaí agus go gúid si dí bór séthar lib. Nuair a bhí an bharbacht curtha do thosnaí an plánmhaach láireach ag róir na fermie. Níor ágad ar orlach gan róir is gan bhrise. Cheapatar ó lá go bhaidís próca óid nó rud éigean luachhar ach foic ní mhór siad. Tháinig an tarach agus dúirt siad lo péin. Os rud é bhfuil an talamh rótha agus ina bhranar bhín inis, gur bear dóibh síaltach an. Rinne ar rálaí. Tháinig an fór agus bhí na barí is I bhd ar an níos fearr acab ná mar a bhí ag na cósanna. Tuigim ar sa duine acab. Cad é an Severus go raibh methar bocht ag tagart dó. Muna mé an róir agus rébe a rinnemar, ní bhéoch na barí éon fioc níos fearr ná barí na gcósan. Tá an Severus sa talamh, ach é a héhrú I gceart.